joto Mizoram, Assam, Tripura, Manipur tongnai, akhe Indian phathar hakto wo tongnai, Bangladesh, Myanmar wo tongnai joto chini Bru rao no siri phi ou. Bru Literature Conference, bono tuisanai khe Bru Sahitya Academy bai Bru Literature Society rao tuisa ou. Akhe boro wo andra reing yagmo khe Mizoram, Assam, Tripura. Tini yo mthoh gbangma tongmo chini Bru ni bsing wo YBA, BSCO, BSM, BSA, BPF, BPO, Bru People Organization, abo dei ma khe ye bangma mthoh tong ou tre tre pho no. Aro bo ye tini yo mma ni kau hamyagnai rao, mma ni kau no kha tongnai rao, tini mma ni kau no sa ni mchungnai rao, tini yo bodei khe chung salai srao ya ong se khe chini jati le tini yo bangma zaga wo, tini yo lekha krung ongphi pho, lekha rung ya ongphi pho, tini yo bo mobile YouTube rao wo nuhmo dei khe se chini kau no bera ye se being kau rao no sa ye se, abo pho chini kau se hing ye lasing ye thanngmo ni baoh panda wo. Tini yo chung kau Bru no haba kari ya ongsi khe, mma ni kau no chung tuisa ya ongsi khe, chung le tini yo salboi wo chini kau le chung kma ye thanngnai ha. Aro bo ye bo andra phainai rao pho no boro sa ye khnari ha. Akhe bo panda khe ba le brephuh nchi yo raisa nai hing khe, khnai salha khe, nougkha salchi kanaiha, Maugrutal nougkha salchi, bosi saisi noi, bosi kholpheh naima wo, tini yo Atongthao Hathi Anando Bazar ni kthumnouh ktor wo, aboro wo achouhlai nai. Abo ni jora khe ba le, dainchi sama nching yo sarui ni dainbroi jora wo bo panda mthaohmo ong nai. Aro bo ye boro wo joto suh phai ye mai phainai ni baoh panda wo, joto suh phai ye andra phai ye mai phainai rao ni baoh panda pho no, khakchangmo ma sa ou. Ma mi hing khe mma ni kau no hamyagnai rao le boro wo tini yo phai ye mchang sing ri nai, akhe phai ye gbul sing phehnai ni baoh panda wo. Aro khe boro wo keha tongphi ou, lombor keha ma khe delegate fee, joto suh andra ong ye phainai rao khe saja ni maikham chánai ni baoh panda wo 100 khaukhol. Akhe lombor thai ni ma khe ba le janja ni area ni Bru writer, poto kaukma bai, akhe waying khrimo, ksung kaukma, tre bangma soimo tong haing si khe nang tuibi ye phai khe hamnai hing ye boro kchai yag ou. Aro bo ye tini yo joto suh chini slái yo tini yo jati dopha kom ye thanngnai rao, chini slái community state rao pho no tini yo brao ni kau recognize mai ha. Akhe chini kau Bru le chung tini yo pho no recognize mai ya kho ong ye tongmo ni baoh panda wo. Being jati no naising khe jati state state khe ye mthoih mthoih ong tongmo chung nai ni khe bari khe, chini houhgra chrai lasing ye joto chung lachima asa se, being maipai tong ye chung mai ya ongmo rao pho. Aro bo ye chungba, chini kau, mma ni kau, kau Bru, tini yo chung abo sa ya mani de. Tini yo chung being ni kau no de chung sanai ha ni hingmo mani baoh panda wo. Kau Bru no chung centralize wo dong ha, hathe lize, bodei yo dong ha khe chung sa yag nai, recognize khe nai pho chung bodei khe, borsi boi yo de khe kthung ye chung kauma salaimo tong khe se, chini haba kamaimo ong nai hing ye ang ma choung ou. Are bo ye joto suh chung mthoh ni joto suh program chung tongmo rao no yak kar ye boro chung phai ye gbul se nai ni baoh panda wo. Akhe skang ni video pho no ang bo ni kaukma no sakhouh ye khnari paimo se. Are bi pho no ang tini yo uchih ha, siri phimo khe, je khe pho boro wo chini Bru, joto suh soi ni krung, kha ni krung, tini yo lekha mainai bai mai ya bai chung bul sing ye, boro kaham hamya salai nai ni baoh ye, salthang salka, tini yo uttor dokhin pa chung thunglai ye, kauma chálai nai ni baoh panda wo, boro joto no siri phi ou, tini yo snung tongnai rao phung thou, aro bo ye, bo chini Kaubru literature program no chung betha khe ye, Kaubru no chung important rilai na, bkha rilai na, bul se nai ni baoh panda wo joto no ang siri phi ou, ma mi khe chini mma ni kau le chung le ma sa ye se thanngnai ha. Tini yo uaingsa kau bai khe mile se jati hing yagmo dei khe ong ye thanngnai ha. Aro bo ye bo joto suh aini video nai ye tongnai rao no, raisa chiti paithaih jora nai ye tongnai ni baoh panda wo nrang joto no khakchangmo ya.